Inggih, titiang nunas perhatian dua pos-pos. Santukan acara rahinané kadi mangkin, titiang pacang kakawitin. Om Swastiastu. Singgih Ida Ratu Pranda, sané prasida nedunin, sané dahat suciang titiang. Panglingsir Puri Agung Ubud, sarengin panglingsir Puri Agung Sayan, angga puri makasami, sané prasida nedunin taler, sané dahat wangiang titiang. Panglingsir titiang Désa Adat Ubud, sarengin pangabih makasami, sané prasida tedun rahinané kadi mangkin sané wangiang titiang. Angga griya sareng pangrauh makasami, sané tan sida antuk titiang nyarca sakasiki sané prasida tedun taler riki sané dahat wangiang titiang. Sasanti angayu bagia aturang titiang majeng ring Ida Hyang Widi, malarapan asung kerta wara nugraha Ida, prasida iraga sareng sami tedun iriki ring acara Rembug Sastra Ubud Royal Weekend kasarengin Puri Anyar Heritage, rahina Wraspati pinanggal 2 Juli 2020. Inggihan pamargi rahinané kadi mangkin aturang titiang. Sané kapertama, malih jebos wénten atur amatra saking manggalaning URW. Selanturnyané wénten sambrama wacana, sapisanan kamungkah acarané puniki olih panglingsir Puri Ubud. Selanturnyané acara rembug jaga pacang kaénter olih moderator Ida Bagus Oka Manubawa, pinaka koordinator penyuluh basa Bali Kabupaten Gianyar. Inggih, acara selanturnyané aturang titiang atur amatra saking manggalaning Ubud Royal Weekend. Galah aturang titiang. Inggih, titiang lungsur galah bebos. Om Swastiastu. Ratu Pranda sané sampun maraga suci, sané puniki suciang titiang. Panglingsir titiang ring Puri Agung Ubud, sareng raka rai sareng sami sané prasida rauh iriki ring Puri Anyar. Punika taler panglingsir titiang ring Désa Adat Ubud. Sapisané Ratu pinaka pangraksa lontar sané pacang kabaosin karembug ring rahina mangkin, suksma antuk galah. Pamekasné para atiti, para rauh sareng sami sané nénten prasida titiang nyarca siki kalih, negadi wénten aji-ajin titiang ring griya sareng sami. Semeton raka rai ring puri, tur maning para rauh sareng sami sané nénten sida titiang nyarca siki kalih. Sasanti angayu bagia pada katur ring Ida Betara Betari, pamekas Ida Sesuunan sané malingga-malingga iki. Bilih-bilih ring Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Pastika sampun sangkaning piresnan Ida, titiang saha Ratu sareng sami sida mapupul matemu iriki, tur maning pacang margiang parembugan. Ring galah becik puniki lugrayang titiang ngangganin prawartaka Ubud Royal Weekend, URW kadi punika. Sané sapatutipun mamargi nyabran warsa setiap tahun magenah irika ring Museum Puri Lukisan. Saduaning kawéntenan galah aab jagat kadi mangkin, bilih-bilih ditambengan wénten pandemi kadi mangkin. Nika mawinan pamargi URW, Ubud Royal Weekend, sapatutipun sané mapawilangan kaping pitu ring warsa mangkin ten prasida antuk titiang margiang irika ring Museum Puri Lukisan kadi sampun-sampun. Sakéwanten ring galah puniki wénten galah taler titiang ngrinciken punika taler sareng semeton iriki ring Puri Anyar. Dadosipun Ubud Royal Weekend bekerja sama dengan Puri Anyar Heritage pacang margiang rembug sastra ring rahina kadi mangkin. Taler ring galah becik puniki titiang lugrayang titiang ngaturang dahating suksmaning manah titiang. Pamekasné pisan ring Ratu Singgih Pranda sané banget suciang titiang, punika taler Ratu Lingsir pinaka manggalaning adat Ubud, sané sapisanan Ratu pinaka pangraksa dué lontar Puri Agung Ubud. Bilih-bilih ring Puri Sadangka Ubud. Punika taler ring panglingsir titiang ring Puri Agung Ubud sareng raka rai. Malih bobos tunas titiang, mangda Ratu sapisanan mapica pawarah-warah, trumaning sapisan mungkah acara puniki. Mogi-mogi napi sané kagelarang malih bobos, wénten pikenohipun, wénten manfaatipun, ritambengan iraga sareng sami nyanggra kauripan, bilih-bilih malih ritambengan pakibeh jagat kadi mangkin. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami, wantah kadi punika sida katur, akéh titiang matur, pastika akéh kirangipun, tur maning ledangan antuk panyanggra, tata basa tur maning palaksanan titiang, menawi ta wénten sané nénten manut ring sajeroning arsa mahadenan ring banget titiang lungsur geng agung pangampura. Maka pangutari atur titiang, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Inggih, ya, Ratu sareng sami. Maka kadi sapunika wau atur amatra saking manggalaning Ubud Royal Weekend. Galah salanturnyané aturang titiang ring panglingsir Puri Ageng Ubud sapisanan mungkah ring sajeroning rembug sastra rahinan dimangkin. Inggih, galah aturang titiang. Inggih, sedurung atur titiang amatra ring tambeng rembug sastra rahina mangkin, mamargi ring Puri Anyar, Puri Ageng Ubud. Iring makasami nunas ica ring sesuunan sané manisasasi. Rati ring tambeng puani Ratu Ida jagi anggé dasar bebaos untuk ini. Dumugi titiang Ratu sareng sami utawi pranda sami anggé nemonin karahayuan, karahayuan sami. Om Swastiastu. Ratu pranda sami suci titiang. Pun sidaya teken rahina mangkin nyareng. Lilidang minakadi desa pengisi desa dan Ubud sami suksma titiang. Aji-aji makasami, sabut sayang ngarang niki. Raka rai, semeton titiang panglingsir Puri Sayan. Raka rai titiang Puri Ageng Ubud. Kenten masih sané nyarengan ring live Instagram niki. Nyantuk pamargi niki langsung dados kasucian melalui Instagram. Pamargi rahina mangkin bekerja sama dengan Ubud Royal Weekend sané sampun kababah wau. Ring rambang puniki nyidayang rasa mamargiang minakadi rembug sastra. Kawéntenan dados jagat kadi mangkin, tema rembug ini masih tunggil kaambil saking lontar duéné ring Puri Ubud. Inggih punika né karaksa ring Puri Sayan Kauh Ubud. Inggih punika kaindik-indik catur juga. Jadinya empat jaman kawéntenan kadi mangkin, iraga uning makasami kawéntenan jagat kadi mangkin niki. Napi malih boya wilah kawéntenan mangkin niki. Sakadi nami mamanggihin jagat niki iring ring dambangan niki. Titiang pangrauh prana titiang rama rai raka rai jagat sami ring ja posisin titiang mangkin niki ring jaman niki. Nah, ring dambangan niki pabligbagan melalui lontar niki sampun wénten sami tunggil diantuk titiang. Warisan lontar-lontar ring minakadi ring Puri Ubud. Nggih puniki magenah ring Puri Sayan Kauh. Diantuk Ida gumanti pada jamannya Raja Betara niki Ida Cokor Ngurah, seorang sastrawan dan menghasilkan beberapa karya. Inggih punika kadi kawin Gajah Mada, lontar Damanena Nantaka, lontar Sudamala, indik unduk rika kasurat. Sesios nika masih ring Puri Anyar, minakadi Raja Betaran titiang, Palungguh Ida Cokorda Rai. Kénten masih ring Bhagawanta duéné, ring griya mangasrami, wénten anota-anota duéné, kénten masih ring pangapih duéné, Puri Kawan, wénten babad-babad. Ring tambangan niki tu, galah wénten mangkin jagi karembugan silih tunggil lontar duéné inggih punika Catur Yuga. Kadi mangda galang padang kawéntenan jagat mangkin. Diantuk rika pasti sampun wénten Kreta Yuga, Treta Yuga, Dwapara Yuga, kaping pat wénten Kali Yuga. Rika wénten mangda wénten dados sesuluh titiang. Apa sami kawéntenan. Yaknin kawéntenan sampun wénten katulis kasurat jaman duéné. Nah, nika atur titiang ring narasumber mangda polih ngicén antar kawéntenan lontar duéné ring taman Kali Yuga niki. Inggih punika ning mula sinten titiang nglantur akuéh. Jagi bos akuéh jagi tunas titiang malih bos narasumber. Napi malih ten panjang atur titiang. Dasar antuk Om Awighnam Astu Nawa Siddham. Ring tamang niki rembug sastra. Titiang mungkah durus dumugi antar sida sidaning don. Om Santi, Santi, Santi Om. Om Swastiastu. Sesanti hangayu bagia saha puja pangastuti katur ring linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa ring prabawan Ida, paragayan Sang Hyang Aji Saraswati pinaka Hyang ning Pangawruh. Punika taler ring linggih Ida Betara Betari sami sane malingga arcana ring kiring pamrajan Puri Anyar Ubud. Sida raris ring galah sane becik puniki ring rahina Wrespati Wage Warud Watugunung ring pawilangan 2 Juli 2020. Sida kadi rasa mangkin iring titiang, Ratu Ida Dane titiang sareng sami, mapadu wedana ri sajeroning pacang nidenin mungguing pamargi, inggih punika rembug sastra ring sore kadi mangkin. Mungguing rembug ring sore kadi mangkin puniki pacang ngaturang bantang punika sapunapi daging lontar catur yuga ri sajeroning nidenin kauripan. Ratu singgih pranda sang sampun maraga suci sane dahat singgihang titiang. Ajung titiang panglingsir Puri Agung Ubud sane banget wangiang titiang. Punika taler ajung bendesa adat iriki ring jagat Ubud taler Ida sane ngraksa kawentenan lontar padruean Ida Betara ring Puri Ageng Saren Kauh Ubud. Punika taler para panglingsir titiang, taler para rauh sareng sami sane wangiang titiang. Titiang newek ngaturang suksmaning manah mantuka ring manggalaning URW taler ring Puri Anyar Heritage. Duaning sampun mapica ring sikian titiang, kadi rasa titiang kapakusara mangkin mangdane sida ngenterang ri sajeroning pamargi rembug sastra ring rahinane mangkin. Sadurung lanturang titiang, lugrayang titiang nyihnayang sikian titiang, wastan titiang Ida Bagus Oka Manobawa, titiang kadi mangkin pinaka Koordinator Penyuluh Basa Bali Kabupaten Gianyar, titiang mawiwit saking Griya Peling, Padang Tegal Tengah, Ubud. Sadurunge nglantur puniki pamargi rembug sastra duene patut atur uningayang titiang akedik inggihan kawentenan lontar Catur Yuga puniki. Inggihan lontar Catur Yuga puniki wantah sinalih tunggil lontar sane ngranjing ring soroh tutur puniki. Sane taler sering kabaosang olih sang maraga pawikan punika antuk parinama Purba Sesana. Lontar Catur Yuga puniki ngindikang indik kawentenan Prabu Banuraja saking panegara Purba Sesana, sane nunas ajah-ajah ring linggih Ida Begawan Purba Somi, sane magenah irika ring Gunung Sayana. Lontar puniki ngwedarang indik kawentenan jagat sajeroning Kali Yuga, sane marupa pahan saking Catur Yuga punika, inggihan Kreta Yuga, Treta Yuga, Dwapara kelawaning Kali. Lontar puniki taler nginggilang indik sesana kauripan sane patut kanggen titi pangancan ring sajeroning nitenin kauripan ring jagate bilih-bilih ring tambengan kadi mangkin ring pangrabdan gering ageng sane kabaos Covid kadi mangkin. Minabda Ida Dane sareng sami taler punika pamiarsa ring Instagram sampun prasida ngaksi puniki lontar duen Ida Betara sane sampun taler sarengang titiang iriki ring sajeroning rembug sastra ring galahe kadi mangkin. Mungguing inggihan fisik saking lontar puniki, yening kaselehin, lontar puniki mapanjang 40 sentimeter, lebaripune 3,3 sentimeter, lan tebal naskah puniki 133 lembar. Aksara sane kawigunayang puniki aksara Bali. Basaipune puniki ring basa Jawi Kuna. Inggih, mangdane sareng sami sida tatas ring daging pustaka puniki. Ring galah puniki sampun karauhin antuk kekalih narawakya sane sayuakti sampun waged tur midep ring widang suang-suang. Jaga pacang ngwedar indik daging taler sapunapi nglimbakang kadi kawentenan daging-daging pangajah Catur Yuga puniki ring kauripan duene sareng sami. Nah, inggihan acara puniki taler prasida kapiarsayang ring makudang-kudang akun Instagram, duaning puniki live Instagram. Sane kapertama punika ring akun Ubud Royal Weekend, sane kaping kalih punika ring akun Puri Anyar Heritage, sane kaping tiga punika akun Bale Agung Ubud, sane kaping pat ring Hello Ubud, sane kaping lima punika ring Ubud ID. Inggih, mangda nenten suwe titiang ngambil galah, sane mangkin titiang pacang ngwedar sapasira manten sane iring titiang ring sore kadi mangkin jaga pacang mligbagang indik daging lontar Catur Yuga puniki. Mungguing narawakya sane kapertama punika Ida mapesengan Ida Pedanda Gede Putra Bun. Ida punika embas Gianyar 6 September warsa 1958. Ida punika mawiwit saking Griya Keniten Dukuh Agung Jukut Paku Singakerta. Nah, pamargin Ida ngrahina janten duaning Ida sampun ngambil linggih pinaka sang sadaka, janten Ida pinaka pangayah umat puniki. Taler ring pamargin Ida, taler Ida seneng masesuratan. Sakadi sane sampun sida antuk Ida nyurat punika, Ida sampun nyuratang 165 puniki, sane marupa buku alih aksara lontar rauhing ring terjemahan lontar. Silih tunggilipune niki Lontar Catur Yuga due Puri Agung Pesaren Kauh Ubud, sane sampun kaalih aksara lan kaalih bahasa punika duk warsa 2001 puniki. Nah, Ida malih jebos pacang ngwedar indik kawéntenan daging lontar Catur Yuga saking perspektif teks. Napi manten daging lontar Catur Yuga punika, lan napi manten pangajah sané patut kamargiang, ngiring malih jebos piarsayang sareng-sareng. Sané kaping kalih puniki narawakya duéné sané sampun sida napah iriki, sugra Ratu titiang Cokorda Raka Kertiasa. Niki Ida malinggih ring Puri Agung Pesarian Kauh Ubud. Ida embas ring Gianyar 29 September warsa 1954. Nah, Ida puniki serahinannyané Ida pinaka panglingsir puniki ring jagat Ubud, pinaka bendésa adat. Taler Ida sampun kaloktah puniki ring sajeroning pamargan Ida, duaning Ida naenin manados anggota DPR, taler Ida aktif ring makudang-kudang pamargi, inggihan ring kesenian, ring adat. Nah, oneng-onengan Ida puniki wénten berkesenian, duaning Ida puniki taler pinaka sangging barong, taler ngambar, taler punika mematung, wénten taler sastra, taler puniki Ida oneng pisan. Duaning Ida sampun ngamedalang pupulan puisi Bali Anyar. Punika sané marupa puisi Bali Anyar. Napi tu? Murdané tu? Saksi Tinta. Nah, Saksi Tinta punika nika. Nah, nika sampun prasida napi wastané embas saking daging-daging pikayun Idané. Nah, Ida puniki pacang ngwedar sapunapi nglimbakang. Nah, disampuné Ratu Pedanda malih jebos midartayang sapunapi daging lontar Catur Yuga punika, malih jebos Ida Cokor Lingsir jaga pacang ngwedarang sapunapi tata cara nglimbakang daging lontar puniki pamekas puniki ring kauripan. Dadosné Ida secara tekstual, raris niki Yajung jaga pacang midartayang sané praktis punika malih jebos. Inggih. Inggih, sadurunge lanturang titiang niki patut taler kauningin sareng sami, majeng ring narawakya malih jebos pacang katurang galah 15 menit. Ring suang-suang jaga pacang ngwedar inggihan daging pakayun duéné. Raris pacang nglantur puniki katur galah ring sang rauh sareng sami, ring ajung-ajung titiang, ring para rauh sareng sami. Yéning wénten pitakén, wénten pabligbagan, punika iring malih jebos. Risampuné puput tetiga riin, puniki pacang katur ring napi wastané para pamiarsa sané wénten ring Instagram. Taler kangkat dados matakén lewat chat malih jebos ring Instagram. Punika sida kaaksi ring Instagram Ubud Royal Weekend, raris ring Puri Anyar Heritage, ring Balai Agung Ubud, Hello Ubud, lan Ubud ID. Inggih, mangda ten sué titiang ngambil galah, sané mangkin galah katur ring Ratu Singgih Pedanda, mangda sida midartayang indik daging sajeroning lontar Catur Yuga. Inggih Ratu, antuk galah katur. Inggih, suksma ring ugrawakya, ring pangénter baos. Duaning sané mangkin galah pacang titiang ngagengin. Inggih, sadurung titiang matur ring semeton sareng sami, kapertama ngiring nunas ica ring Ida Betara Sang Hyang Aji Saraswati, Sang Hyang Kawiswara, Sang Hyang Guru Deka, sané pinaka déwaning pangawura. Taler ring Ida Betara sesuunan iriki ring ajeng sané malingga-malinggih ring pamrajan, taler ring Ratu Cokorda Lingsir, maka pangajeng Puri Ubud sareng sami, taler kasareng atur Raka Rai, wénten taler saking panglingsir Puri Sayan, sané sampun prasida rauh taler rahina mangkin, taler semeton titiang wénten saking puri, saking griya, saking tiosan punika taler sané sampun prasida napak iriki ring Puri Anyar, sané dahat suksmayang Ratu Pedanda. Inggih, sané mangkin ngiring kawitin kapertama antuk ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Inggih, para pamilet sareng sami, taler pamiarsa sané wénten ring luar puri puniki, sané dahat suksmayang pranda. Duaning sané mangkin bantang bebaos puniki sampun kapidartayang sané iwau, punika tan wénten tios wantah rembug sastra puniki mabantang antuk, nggih, pacang nitenin, pacang ngwacén, pacang nelebang, pacang nguratiang sastra sané sampun wénten tersimpan iriki ring Puri Agung Ubud. Inggih punika Catur Yuga. Nggih. Sakadi aab jagat sakadi mangkin. Nggih. Wénten raris makudang-kudang biota, makudang-kudang panyangkala, nggih. Taler wénten puniki pinaka sasab merana. Puniki patut iraga sareng sami nitenin. Duaning para panglingsir-panglingsir duwé, nggih, saking kariyinan puniki sampun prasida natasang, nggih. Samalih sampun prasida minab puniki sampun prasida nglaksanayang. Raris puniki bantang-bantang sastra sané maos indik kawéntenan sakadi jagaté mangkin, wénten puniki panyangkala, wénten Covid-19 puniki saking riin puniki sampun wénten. Taler panglingsir-panglingsir duwé sampun nitenin. Taler puniki sampun pinaka ciri, pinaka bukti, sampun wénten tulisan-tulisan ring rontal-rontal. Punika sampun wiakti siksa pisan. Ida Batara lingsir-lingsir duwéné nitenin. Puniki mangda anggéna, nggih, pedoman rahina sakadi mangkin. Punika mawinan Ida Cokorda dumun, nggih. Punika warsa 2001, nggih, punika sekitar bulan Juli punika penengan libur punika murid, nggih. Wénten pangandika saking puri, sumangdané nitenin, nggih, lontar-lontar sané wénten ring Puri Ibah Campuan. Nggih. Punika raris titiang ngambil sélah sinunggil punika sané uratiang titiang punika wantah Catur Yuga. Nggih. Duaning saking kariyinan puniki aab jagaté sakadi sampun wénten pengaruh-pengaruh sané nénten becik. Nggih. Saking kariyinan sampun. Duaning sakadi wéntené ciri-ciri iriki ring jagaté, inggih punika kawéntenan, nggih, napi wastané, baya-baya, minakadi baya saking alam puniki, wénten tsunami, wénten gunung meletus, nggih, wénten taler banjir, nggih, banjir bandang, miwah sané tiosan, puniki sami makaciri. Duaning jagaté sampun nampek ring pralina puniki. Minab puniki sampun nampek ring pralina. Nggih. Duaning asapunika, nggih, meled pisan. Nah, manah Ratu Pranda, sumangdéné prasida raris titiang puniki nyalin lontar duwé puri tur diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia. Sakéwanten terjemahan punika nénten ja becik, duaning nganutin sakadi teks. Nggih. Yén atungan sakadi mangkin punika ampun wénten janggal-janggal punika. Nggih. Duaning asapunika manut sakadi teks sané wénten ring Catur Yuga, punika bantangnyané wantah akéhan punika ring aab jagat Kali Yuga. Nggih, aab jagat Kali Yuga. Asapunapi indik kawéntenan alamé ring jaman Kali Yuga. Nggih. Kawéntenan parilaksana, nggih, i manusa, taler sané tiosan dikanjekan aab jagat keni pengaruh Kali Sengara. Nggih. Duaning asapunika ngiring mangkin tetep. Nggih. Duaning sami sané sampun kasurat irika ring Catur Yuga, punika wantah ciri-ciri. Punika wantah tanda-tanda. Punika iraga sareng sami patut siksa maosang, ngwacén, memaknai sané wénten ring teks punika. Duaning asapunika, asapunapi. Samangdané prasida raris ngamargiang. Nggih, sampun nitenin indik sastra punika, asapunapi antuk ngamargiang, nggih, mengamalkan puniki, mengaplikasikan ring krama duéné. Duaning punika makéh pisan pitutur-pitutur sané patut punika margiang sareng sami. Inggih mungguing untengnyané ring Catur Yuga punika sakadi sané kabaos antuk pangénter iwau, pantangnyané punika wantah tetiga. Inggih punika Prabu Raja Banuraja, nggih, Raja Rekata Byuha miwah Begawan Purba Semi. Punika maka unteng sareng tetiga. Nggih. Duaning ring kerajaan puniki sami puniki minab simbolis puniki. Duaning pengarang penulis Catur Yuga puniki becik antuka, nggih, nah, memberikan nama-nama. Nama-nama puniki perlu malih bos sareng sami titenin, siksang. Nggih, dikupas. Nggih, duaning punika terselip makna-makna yang tersembunyi. Nggih. Ring kerajaan Purba Sesana, nggih, memerintah raris, nggih, seorang raja yang bijaksana, sané mapesengan Prabu Banuraja. Ida Sang Prabu Banuraja ngadué praméswari sané mapesengan Déwi Tatwawati. Nggih, puniki Déwi Tatwawati. Raris Ida ngemasang putri dahat listuayu jekén pisan sané mapesengan Déwi Ratna Rum. Nggih. Duaning sampun kaloktah indik kajegegan Ida Déwi Ratna Rum, raris wénten pakayun Ida Sang Prabu ring Suniantara, nggih, sané mapesengan Prabu Rekata Byuha. Puniki melem pisan, nggih, duaning mapikayun pacang maminang, nggih, nglamar Déwi Ratna Rum pacang kanggén praméswari. Punika. Duaning Sang Prabu Rekata Byuha sampun kabaosang punika seorang raja yang sangat kejam. Nggih. Tetapi tampan, luar biasa. Nggih. Semalika sugih arta brana. Nggih. Punika mawinan Sang Prabu Rekata Byuha punika bersifat angkuh, iri ati, nggih, sombong. Nggih. Punika duaning sampun kapengaruh antuk punika sifat-sifat loba, moha, angkara, murka. Nggih. Sakéwanten Ida Sang Prabu Banuraja nénten raris wénten pikayun pacang nyerahang, nggih, putrin Ida Déwi Ratna Rum ring Sang Rekata Byuha. Nggih, punika mawinan wénten pasangki. Irika raris Ida Sang Prabu Banuraja, nggih, ngwéntenang peparuman maosang indik panglamar Sang Prabu Rekata Byuha punika. Nggih. Duaning nénten pisan kayun Ida Sang Prabu Banuraja mamantu ring Sang Rekata Byuha. Nggih, duaning asapunika, raris Sang Prabu Banuraja nedunang, nggih, para tanda mantri, purohita, para bagawanta, nggih, sareng sami maosang indike puniki. Nggih. Ring peparuman punika Ida Sang Prabu Banuraja nénten, nggih, nénten kapicayang pacang ngaturang putrine ring Sang Prabu Rekata Byuha. Nggih. Punika mawinan Ida Sang Prabu Rekata Byuha, ri sampun miragi indik ortine punika, raris negara Purba Sasana diserang. Nggih. Duaning sangat sakti, raris timbullah peperangan yang sangat dahsyat. Nggih. Irika raris risampuné wénten duda, ramos pisan, méh-méhan pacang prasida kalilih Ida Sang Prabu Mandraraja dengan patih-patihné. Nika raris Ida Sang Prabu Mandraraja raris ngwéntenang yoga semadi nunas ica ring Ida Betara. Nggih. Semangdané prasida ngaonang Ida Sang Prabu Rekata Wiha. Punika raris duaning Ida Betara suéca. Nggih. Raris kapandikayang Sang Prabu Mandraraja mangda ngrereh guru. Nggih. Punika sané ring Ték punika mangda prasida ngrereh guru, nggih, Wiku Sangkan Rare. Nggih. Ngiring baosang malih puas sapasira sané kabaos Wiku Sangkan Rare. Nah, punika. Punika raris Ida Sang Prabu Mandraraja maosang malih ring para patih, para bagawanta, ring dija ngrereh Wiku Sang Maraga, Wiku Sangkan Rare punika. Nggih. Raris kapanggih, raris irika ring Gunung Argapati. Nggih. Ring pasraman Ida Sang Wiku Purba Somi. Irika raris Ida polih petunjuk-petunjuk. Nggih. Asapunapi antuk mangdané prasida ngaonang Sang Prabu Rekata Wiha. Nggih. Punika raris Ida Sang Prabu Mandraraja sampun incep ring ajah-ajah sané kapaica antuk Ida Sang Wiku Purba Somi sané taler mapesengan Wiku Sangkan Rare. Nggih, ajah-ajah punika makéh pisan. Nggih. Wénten sané kawastanin Raja Purana, wénten Astaka Widi, nggih. Wénten malih sané tiosan punika, nggih. Maka untengnyané Ida Sang Prabu mangda nglarang, nggih, sané kawastanin Homa Traja punika. Duaning yadnya Homa Traja puniki prasida pacang mucehang sakancan angkara murka sané wénten iriki ring jagaté. Nggih. Risampuné polih wara nugraha sapunika, raris Ida Sang Prabu Mandraraja ngwéntenang punika peparuan pacang ngwéntenang yadnya Homa Traja. Nggih. Sugra Ratu, indik galah duéné katur. Nggih. Inggih, risampun asapunika, ring étéh-étéh Homa Traja punika sampun kawéntenan. Nggih. Antuk nglarang punika makasami sesajen-sesajen taler puja-puja sampun kagelar antuk wiku sareng tetiga. Inggih punika Siwa, Ida Sang Maraga Siwa, Ida Sang Maraga Buddha, Ida Sang Maraga Wiku Raja Kerta. Inggih penang tiga. Inggih punika Wiku Siwa, Wiku Buddha, Wiku Raja Kerta. Punika sané nglaksanayang Homa Traja punika. Raris sampun puput, nggih, duaning kantun puniki, nggih, pakayuné Rekata Wiha pacang sida marabi sing Déwi Ratu Delod malih diserang. Punika raris wénten siap yuda ageng pisan, nggih, duaning sampun Ida Sang Prabu Banaraja polih wara nugraha, punika prasida raris Sang Rekata Wiha kaon. Puniki sanmaka sampun prasida ngaonang, nggih, pengaruh Kali Yuga, Kali Sengarané sané ngrabda ring jagaté. Nggih. Asapunika untengnyané daging cakepan Catur Yuga. Inggih indik sané tios-tiosan ngiring baosang malih bobos. Inggih suksma ring galah sané katur ring pranda, sané mangkin untaran pranda antuk ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih Ratu Pranda, suksma punika sampun kawedar antuk titiang wau niki sayan-sayan menarik dadosné puniki duaning wau wénten kabaos punika Raja Rekata Wiha sané madué sipat momo angkara, loba, moha, angkara, murka, sakadi kawéntenan sipat-sipat sané medal ring sajeroning jagat Catur Yuga puniki pamekas ring Kali Yuga. Taler punika wénten sapunapi penepasipun nih. Punika kabaosang mangda sida ngamargiang homa traya sané kapuput antuk Siwa Buddha lan Raja Kerta. Nah, mrika ngiring malih jebos malih baosang sajeroning daging pabligbagan sané mangkin galah aturang titiang ring ajung raka mangdané sida ngwedar daging pikayun duéné. Nggih, galah katur. Inggih, suksma pinih ajeng titiang mengucapkan selamat dumun puniki ring Ubud Royal Weekend taler ring Puri Anyar Heritage sampun nglaksanayang minakadi pamargi sané mangkin puniki wantah patut pisan, mangda prasida taler masyarakat memahami dan mengetahui situasi dan kondisi. Ratu Pranda sané suksmang titiang, panglingsir puri taler sané suksmang titiang sareng raka rai sareng sami. Titiang nénten malih menjelaskan sané tiosan ledangan santukan tugas titiang puniki berat niki tugasnya nggih, implementasi Ida Pranda kena mabaos nggih, jadi nyalanang niki ampun nggih. Sakéwanten challenge punika nggih. Kawéntenan titiang Iratu wantah ring jagat puniki nglampahin kauripan madasar uger-uger saking sastra. Kawéntenan lontar Catur Yuga puniki boyanya satu-satunya ring jagat puniki. Bahkan saking awal penciptaan dunia sampun wénten kamunggahan irika ring Weda Sruti, nggih, taler ring Semerti, taler ring sastra-sastra Brahmana, sebagai pengingat titiang Iratu di tatkala nglampahin kauripan di setiap zaman. Dados catur punika papat, nggih, zaman punika waktu, kali, kala. Kala itu yang absolut. Kala itu yang tidak terbatas. Kala itu yang tidak pernah istirahat. Nikilah mawinan lingsir-lingsir tiang Iratu ring Bali puniki, di tatkala nglampahin puniki, mauger-uger antuk sané kabaos warida, déwa sa, melestarikan, melaraskan jalan kehidupan dengan hukum semesta. Nah, sebelum kita paham punapi untuk mengimplementasikan sastra punika salah sinunggil elemen alat media komunikasi, nggih, yang disusun dari aksara menjadi sastra wau bersuara dia. Suara nikilah sebagai alat komunikasi, media komunikasi. Media komunikasi puniki sang wikan riki menciptakan, riki jenius sang menciptakan sehingga teresap apa yang beliau sampaikan, terkesan dan terpesan kepada sang pembaca sehingga bisa memanfaatkan karya-karya sastra itu sebagai guidance, sebagai alat, sebagai teken gitu. Sebagai teteken di tatkala titiang Iratu nglampahin kauripan puniki. Nah, di setiap hasil karya sastra itulah akan tercetus kekuatan kemurnian daya cipta, rasa karsa dari kelompok untuk individu maupun kelompok-kelompok masyarakat itu. Dari hasil ini akan muncul penafsiran. Sekadi sané wau sampun kawilangan, wau Ida Pranda sampun menyampaikan santukan di dalam Catur Yuga lontar puniki semua nika simbol niasa. Niasa-niasa niki akan ditafsirkan oleh pembaca dan pendengar. Sekadi pesengané simbol, tempatnya simbol, dan titiang prediksi puniki kirang langkung santukan kadagingnya punika pamuput sané nyarengin Ida Raja mabaosan sareng tiga punika, berarti sampun zamannya pada waktu Siwa Buddha sudah ada di Bali puniki, di Indonesia. Nah, limbas titiang membuat beberapa catatan taler nggih, dari zaman Kerta Yuga, dari zaman Dwapara, dari zaman Treta Yuga, dan zaman Kali Yuga. Setiap zaman sampun wénten punika gegambaran. Zaman Rama kabaos zaman Treta Yuga, zaman Mahabharata disebut Dwapara, dan selanjutnya sehingga Buddha lahir. Nah, nika sampun banyak materi-materi yang sesungguhnya bisa dimanfaatkan, napi malih mangkin raris ring napi YouTube bener adalah informasinya luar biasa, itu banyak informasi kalau ada niat. Nah, niki niat demen nggih, niat. Daja menyelaksanang malu niat kan malu kita nggih. Santukan sastra puniki simbol ekspresi sebagai media komunikasi yang sifatnya verbal dan non-verbal. Nah, sastra adalah sebagai alat mengevaluasi bahan yang sama sebenarnya. Sané kasurat iriki sampun wénten ring sruti, sampun wénten ring semerti, taler ring karangan-karangan sané tiosan. Ring Wisnu Purana taler wénten disinggung. Ramalan Joyoboyo itu salah satu inspirasi dari sastra-sastra yang telah tertulis. Kalau kita mau mengidentifikasikan ciri-ciri zaman Kali Yuga. Sampun kénten, yang tidak kalah menariknya punika inggih, di setiap zaman punika mana yang mendominasi sifat karakter daripada manusia. Mangkin wénten nika taler ditegaskan, diimplementasikan, orang yang tidak selalu mendekatkan diri kepada leluhur dan Tuhan Yang Maha Esa, dia akan dimasuki oleh sifat zaman. Tiga dasar punika, sombong, angkuh, marah, dan rakus. Ini diimplementasikan. Dari mana sumbernya ini? Akhirnya kembali semua kepada diri kita sendiri. Nah, nika mawinan sangat penting sastra punika, santukan sastra itu untuk mengevaluasi yang sudah lewat sebagai dasar kita untuk mengimplementasikan saat sekarang, bahkan bisa untuk memprediksi apa yang akan datang. Yang disebut ramalan tuh, itu punika tuh. Joyoboyo titiang taler yakin pasti membaca seruti-seruti Weda-Weda yang sudah tertulis pada zaman dulu dan disesuaikan dengan kondisi saat itu. Dan beliau bisa memprediksi dari sekian tahun Indonesia dibelengkar dengan kaki ini kejeniusan daripada pengarang menyimpulkan kejadian-kejadian yang akan datang. Nah, nika mawinan sehingga sastra puniki sangat penting, perlu dilestarikan. Di samping dilestarikan juga perlu dibaca dan juga perlu diimplementasikan dalam kegiatan saking sastra pang dadi tastra. Yén mara maca gén nu koné itu. Yén sing jalanang mara tas tadi. Nah, nika mawinan sastra puniki, aksara puniki taler sebagai media komunikasi untuk meneruskan dari satu generasi ke generasi yang lain, dari satu community ke community yang lain, dari unsur sekala ke niskala yang disebut weda-weda, mantra-mantra. Nika semua asalnya dari aksara dan sastra punika. Santukan karya sastra puniki merupakan fondasi, sumber dan energi kehidupan. Nah, titiang nunas ring para pendengar nggih, jangan takut-takut untuk membaca. Sesuai dengan profesi masing-masing, santukan drika sampun tersurat dan tersirat. Mangkin tergantung daripada tujuan kelahiran kita menjadi manusia. Masing-masing punya filosofi hidup dan menika dan juga kemampuan yang terbatas menika. Semua sampun wénten jawabannya ring sastra. Nggih, sampun wénten jawaban ring sastra, mangkin mau ndak? Dan selalu di dalam konteks puniki, mulai zaman Treta Yuga niki pun sampun mulai puniki surut moral mentalitas manusia tidak sesuai dengan dharma lagi, bahkan mangkin ring Kali Yuga terbalik. Yang benar disalahkan, yang salah dibenarkan. Nika kenyataan realitas. Siapa kita mau bohongi? Saat sekaranglah kita disuruh jujur dalam pikiran dan hati. Apa sesungguhnya yang terjadi? Yén to iraga jujur kén déwék, kéngkén kamenin déwék. Tak mungkin nika. Ngéten dulu. Dengan diri sendiri saja sudah tidak jujur, apalagi dengan orang lain. Nah, untuk memperbaiki nika, mengantisipasi sekadi pinunas Ida Gus Joko tadi, untuk mengimplementasikan, bacalah dengan baik-baik, pahami sekadi baos Ida Nak Lingsir, mengerti, sesudah itu lakoni sesuai dengan situasi dan kondisi yang sareng sami titiang iratu madué keterbatasan-keterbatasan punika. Nah, punika pamekasné, taler ring kawéntenan, titiang nyatet beberapa, malih jebos iring gelibagan simbol-simbol punika, tepatnya di negeri Sunio dan sebagainya, sami simbol-simbol punika. Simbol-simbol. Simbol nika berasal dari kata Yunani, yén bahasa anu napi itu? Niasa yén bahasa Kawinya gitu. Niasa, niasa. Simbol nika artinya melemparkan, menyatukan diri kita dengan simbol itu. Santukan titiang iratu ring Bali, pamargi ngamargiang agama puniki malarapan antuk prawerti marga sané menonjol. Niki kesempatan luar biasa titiang iratu, syukur raga di Bali diwarisi adat budaya sekadi puniki. Santukan masih ada ruang untuk kita sesaat menyatukan rasa hati pakayun ring leluhur dan Ida Sang Hyang Widhi Wasa melalui kegiatan prawerti marga agama praktis dengan simbol-simbol. Simbol niki ya yang harus dipahami dan dimengerti. Sesudah paham dan mengerti, bukan untuk mengkritisi yang lain, untuk kita laksanakan sebagai contoh kepada yang lain. Nah, niki yang kadang-kadang kita perlu juga, napi wastané, manfaatkan galah-galah sané becik sekadi mangkin. Nika mawinan simbol-simbol niki, kenapa harus simbol dipakai? Karena simbol memberikan ruang untuk orang menghayal, berinisiatif, berkreasi lebih banyak. Sekadi purba somi, masing-masing akan menyimbolkan, mengartikan, memaknakan makna berbeda-beda. Namun yang penting driki bahwa simbol itu mengimplementasikan dua karakter, sifat baik, sifat jahat. Mulai dari Ramayana, mulai dari Mahabharata, jelas drika. Kalau mau memilih jalan Panca Pandawa, nggak mungkin ya raga mapayas cara Korawa tu. Sebab semua keputusan dalam kita mengambil kehidupan ini sami wénten risikonya. Nah, nikalah mawinan elemen-elemen yang wénten ring masyarakat kita ring Bali puniki sampun lengkap, Ratu inggih, saking tatanan sosial, budaya, sastra, maupun saking jagat wénten, mawinan ring Bali punika linggih-linggih priangan, sami nika dasarnya filosofi. Sami nika dasarnya tapa brata samadhi. Nah, untuk mengimplementasikan puniki, tingkatkanlah kesadaran sebagai manusia dan selalu mendekatkan diri kepada leluhur dan Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Nah, niki yang perlu dipeligbaken, kéngkén carané di zaman, di kondisi COVID-19 ini, gitu, nggih. Yang masih kéweh coba, nggih. Sing tadi gitu, nggih. Niki wénten kesempatan untuk kita merenung, kesempatan kita untuk bertelepati, nggih. Yén saking sesama prasida, nggih. Indik galah duwé malih 2 menit. 2 menit, nggih. Yén indik sesama dados nganggé handphone, yén ngiring Betara nggih, nggih, nganggo handphone, nggih. Di sinilah kita disuruh belajar supaya tidak ada perasaan bersalah sing nyidang nangkil ke purané jadi pah duka itu Betara ini pada. Apa alat komunikasi yang kita miliki? Sampun wénten di Bali malih jebos pranda wénten tunasan. Inggih, punika antuk piuning titiang, dumugi wénten pikenohipun. Dados intinya, Catur Yuga puniki karangan karya sastra puniki bukannya satu-satunya, merupakan kelanjutan dari karya-karya yang sebelumnya. Menika titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, suksma aturang titiang ring Jung, yang sampun mawedar wau. Wénten sané patut niki garis bawah titiang wau, sastra punika patut malih kasiksa kadi baos Ratu Pedanda wau, mangdané malih kalaca-laca inggihan daging sajeroning sastra punika, duaning ring sastra punika wantah niasa simbol-simbol sané patut malih kainterpretasi. Puniki sajeroning napi wastané menafsirkan ki janten mawali ring sang sané ngwacén daging sastra, sapunapi mangdané saking sastra sida madados sastra. Nah, punika. Nah, nika wau sampun saking kekalih narawakya sampun ngwedar inggihan daging pikayunan Ida. Sané mangkin galah pacang katur riin ring Ratu Ida Dané titiang para rauh sareng sami sané wénten iriki, minabda saking panglingsir titiang. Ajung Tra turian tu. Ajung dumun. Inggih, titiang kal kita ucap manah titiang kereta bangun kawéntenan jagat kadi mangkin. Titiang pranda mas marang beli makanan niki mau sekalian beli. Mungkin minakadi napi sampun kabaos punika catur yuga ninggalan lontar ini. Nah, minakadi titiang sareng sami jagat mangkin, kawéntenan mangkin, jaman mangkin. Titiang ten tatas pisan. Nika wénten catur yuga, wénten kerta yuga, treta yuga, dwapara yuga, dan kali yuga. Nah, minakadi jagat, yen catur yuga niki ngawite pidan, pidan nika ampun. Ya, tu ampun, pasti ampun jaman. Dari jaman ke jaman wénten waktu. Nah, minakadi titiang jagat kadi mangkin niki, tapi malih taman pandemik mangkin niki. Ring taman yuga napi niki. Napi kali yuga, akéh ya nak maos niki lho, paham kali yuga nih, gumi itu. Nah, kénten kocap. Nah, nika tunas titiang kira-kira ring dia niki. Riantuk yén sakadi pica baos wau, narasumber baos wau, nika sampun wénten rambu-rambu jaman ke jaman. Yén paling pun uning kali yuga kadi mangkin, sesana pamargi napi patut margiang. Pang sing katanjung kénten di dalem kadi titiang bebelog matur. Nah, ring tawang niki mapi malih kadi jagat Ubud, kawawa ring internasional. Jagat niki internasional, influence-nya, pengaruhnya. Titiang minakadi ngetut panglingsir-panglingsir ring puri, sodan pamargi punapi patut becik niki kadi titiang. Nyanggra puri jagat, nglanturang pamargi-pamargi. Aduh, mugi napi sampun picang kene sedusi, napi malih kadi tulisan-tulis niki sampun jauh niki, niki lontar-lontar ini. Ring kawawa seni budaya duéné. Sinah sampun puri, sastra pasti wénten. Perkesenian, tetabuhan sesolahan pasti wénten. Seni ukir, lukisan, unagi pasti sampun wénten. Nah, ring tawang niki, kita malah titiang.